Nasè' ghuring bâddhi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bang Mekar, yâ. Èngghi. Jhâ', kan guket. Samènggu 50. Ma' tokang, nasabâ kèya ghulâ. Sabhârengan kèya bân empèyan, yâ, padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Setelah menyaksikan video ini, jangan lupa bersolawat kepada Baginda Nabi Muhammad. Shollu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Ajunan sè molja Kiai Muhammad Wardi selaku Ketua Takmir Masjid Nurul Yakin. Ajunan sè molja Kiai Suwisno. Ajunan Kiai Sairi. Ajunan Kiai Marto. Ajunan Kiai Haji Halimi. Kiai Haji Muhammad, Kiai Hafiz, Kiai Adi Rasoni, Kiai Khotib, dan seluruh para kiai yang lain. Mohon maaf tidak bisa saya sebut satu per satu karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi tor rabu. Tokoh masyarakat, secara istimewa Ibu Feni Kumalasari, sarjana ekonomi, selaku pemangku Desa Tanjung beserta aparatur desa. Jam'iyah Sholawat Nurul Anwar, sè ampon mimpin pamaosan sholawat mulai dari awal, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè awwali parpangghiyân kaulâ ajunan sa'at mangkèn kalabân asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempatan malem mangkèn Allah aparèng pan-saponapan nè'mat dâ' kaulâ ajunan, mulai dâri nè'matul Islam wal iman, nè'matus sihha wal afiyah, nè'matul ijtima'. Samoghâ'â nè'mat Islam, nè'mat sehat, bân nè'mat along-polong dâlem kabâdâ'ân saè kadhi malem mangkèn, sareng Allah èpalangghângnga, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng-orèng sè ètolès husnul khotimah. Dhâddhi orèng-orèng sè bhâjjhrâ salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma, kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir termaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, termaso' orèng-orèng sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Bân ka'dinto arebbhân sè palèng rajâ kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'at. Aponapa mè' arebbhân sè palèng rajâ, hadirin? Kaulâ bân ajunan ketika ghi' bâdâ è alam dhunnya, ka'dinto bânnya' sè bisa nolongin, bân partolongan ka'dinto acem-macem. Kaulâ bân ajunan dhunnya nèka kabhutowan bânnya'. Tapè sè nolongana bânnya', bân kaulâ bân ajunan partolongan nèka acem-macem. Kaulâ bân ajunan ta' bisa parlo ka tatangghâ è jhâlâu, bisa mènta tolong ka tatangghâ è jhârâjâ. Kaulâ bân ajunan mungkin ta' bisa ngènjhâm bherrâs, tapè bisa aotang pèssè. Kaulâ bân ajunan mungkin songkan, mungkin sakè', adhâ'âr ta' patè nyaman, tapè ketika adhâ'âr èbher ta' nyaman, dhâ'ârna ètoro'aghi, ènyarè'aghi dhâ'ârân sè cè' nyamanna. Sehingga bisa jâ-ngajâ adhâ'âr meskipun kondisi ta' patè saè. Tapè ketika kaulâ bân ajunan ampon maso' dâ' ka sèttong tempat sè anyama akhèrat, maka è akhèrat ka'dinto kaulâ bân ajunan tadâ' sè bisa nolongin, kecuali illa man adzina lahur Rahman, kecuali orèng-orèng sè èyèdhinè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân termaso' orèng sè èyèdhinè ka'dinto untuk nolongè kaulâ ajunan, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, sampè' è dhâlem syafa'at nèka bâdâ istilah nyamana syafa'atul uzma. Ponapa sè ènyamaè kalabân syafa'atul uzma? Syafa'atul uzma nèka partolongan sè palèng agung, partolongan pertama dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saamponna manossa ka'dinto èpajâgâ, manossa pas èpapolong è mahsyar, arè èpasemma' kèra-kèra bâdâ sè ngoca' qadra mailin, 1 mil kèra-kèra. Bâdâ sè adhâbu qadra dzira', kèra-kèra 1 hasta dâri cèthak arè nèka. Manossa panassa lowar biyasa, manossa sadhâjâ apellowan, bahkan pellona nèka ngalkal. Orèng-orèng kafir nèka sampè' nantang, "Allahumma aghitsna hatta ilan nar." Ya Allah, kor la pakalowar dâri mahsyar, ghulâ sabâ' ka naraka, naraka nomer bârâmpa'a bhâi padâ. Jhâ' rèng lo' toman tao naraka. Taona karo kèng ngalkalla pello è mahsyar. Orèng nèka kan sanèka, mon lo' toman tao panyakèt sè laèn, panyakèt sè èghâressa palèng sakè'. Likulli da' asyaddu da'. Orèng nèka panyakètta pastè palèng sakè'. Sakè' napa'a ghulâ bân sampèyan pastè aromasa panyakètta dhibi' palèng sakè'. Karna ghi' lo' toman tao ka panyakètta orèng laèn. Orèng nèka mon sakè' cèthak, "Ya Allah, mon kè' cèthak ta' kowat," atèkep alam. Haram ango' sakè' alaèn tèmbhâng sakè' cèthak. Ompama, ghu' malem èobâ bi' Allah, obâ sakè' ghighi. Enjâ' samalem ta' ambu sakalè. Ngatèla' rèng aghellâ' cermet, ngatèla' rèng akandhâ bâji'. Pas ngoca' polè, "Ya Allah, kèng ta' kowat mon sakè' ghighi. Haram ango' sakè' laènna bhâi." Ghu' malem èobâ bi' Allah èpasakè' atè. Pas ngoca', "Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini." Tiada apa kakè, yo? Mè' pahapal kabbhi. Toman mèreng lagu nèka, Mbak? Alhamdulillah. Mon sholawat lo' toman. Padâ kèya. Nurun baza idzaka min Makkatin hatta anara biqa syamati. Toman mèreng? Ya. Mon sè dâjâ rowa, tarèsna bulâ dâ' dhika. Oh, apal. Alhamdulillah. Ya, enjâ' bânnè ta' ollè alagu, mon alagu, mon molod-molodhân nga' mangkèn nèka lo' lagu sè bâdâ kaètanna bân Nabi Muhammad, ngghi. Mari, oh, mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Marè ta' marè? La è mahsyar pertolongan nèka tadâ' laèn kecuali pertolongan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya, ketika manossa nèka bingung, sadhâjâ manossa nèka nyarè nabbhina bâng-sèbâng. Nantar ka Nabbhi Adam, Nabbhi Adam, "Ta' bisa." Qala, "Nafsi, nafsi, ta' bisa nolongè engko' satèya. Ma' nolongana kakè jhâ' engko' lambâ' malanggar." Yâ, bân Nabbhi Adam, "Engko' jhâ' lambâ' toman malanggar, dhâddhi engko' todus sè mènta'a tolong." Èro jhâ' adhâ'âr buwâ khuldi, Nabbhi Adam adhâ'âr buwâ khuldi. Tapè dân ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Nabbhi Adam adhâ'âr buwâ khuldi nèka bânnè kalakowan dhusa. Nabbhi Rasul nèka sadhâjâ èjâgâ dâri kalakowan dhusa. Dhâddhi ta' èkoca'aghi maksiat sè sampè' nyebâbbhâghi dhusa. Adâ' nabbhi nèka alako kalakowan dhusa, tadâ'. Meskipun zahirra kalèro. Jelas, ghi? Karena jawaban ulama, "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Jhâ' ngakan buwâ rèya. Mosar ilè sè èlarang è bundhâjâ. Nabbhi Adam lo' adhâ'âr è bundhâjâ, adhâ'âr sè è bun lao'. Kèng padâ. Dhâddhi sè nèka khuldi, sè è lao' khuldi kèya. Tapè kan ta' sala, kan sè ètoddhu è bundhâjâ ro jhâ' dhâ'âr. Sènga' pao rè jhâ' kakan, yâ, enten lo' adhâ'âr pao nèka. Pao nèka sè èpatadâ'. Tapè padâ paona. Dhâddhi, secara hokom bhunten ta' dhusa meskipun kalèro nèka. Entar dâ' ka Nabbhi Mosa, Nabbhi Mosa nèka toman matè'è Bani Isra'il. Nabbhi Mosa nèka tamaso' nabbhi sè palèng kowat, hadirin. Nabbhi Mosa nèka sèttong bâkto ro-moro èentar Nabbhi Malaèkat Maot. Adâ' pemberitahuan ro-moro entar. Ètanya'aghi, "Apa kakè parlona?" "Nyabutta nyabâna sampèyan." Buh, ghu ta' Nabbhi Mosa nèka nyantap ka malaèkat maot. Malaèkat maot nèka 40 taon kalènger. Mon malaèkat maot ta' kalènger, orèng adâ' matè sè laèn, yâ pagghun bâdâ matè, hadirin. Karna sè matadâ' nyabâ nèka bânnè coma malaèkat maot. Mon neng kètab Daqaiqul Akhbar nèka bânnya' carana Allah mamatè nèka bâdâ sè ngangghuy cara malaèkat maot. Bâdâ sè èkasokanè bi' Allah ètabu' secara langsung nèka bâdâ èngghi. Kèng malaèkat maot nèka èsantap, èsantap Nabbhi Mosa nèka 40 taon malaèkat maot nèka kalènger. Mangkana kan, mon lambâ' pas bâdâ mal-amalan, "Allahumma tari-tari suaraku Nabi Daud, rupaku Nabi Yusuf, tanganku Nabi Musa, ta' mesem-mesem dhewe, ta' nyenger-nyenger dhewe, ta' gilo-gilo dhewe, ta' bârâs-bârâs dhibi'." Kan bâdâ lambâ' bâdâ mal-amalan nga' nèka, ngghi? Ento bânnè mal-amalan nga' nèka, nèka sè ngampolè nyalè mon ngoca' lebur pas acowa. Juh, sè dâ' iyâ, ro. Paham mèmpè sèng malem. Pan kalagghuna pas nyarè nya'-tanya'an. Mon mangkèn sè mandhi nèka bânnè ca'-bâca'an nga' nèka, mangkèn nèka sè mandhi Toyota. Mon ta' bânnè Toyota nèka sampèyan makè la mènta'a sè enga' napa bisa èngghi. Ghi, jhâ' la jhâmanna mangkèn nèka. Yâ, makè rèng binè' raddhin padâ marghâna dhunnya kèya mangkèn nèka. Nasè' ghuring bâddhi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bank Mekar, yâ. Tangki. Jhâ', kan guket. Samènggu 50. Ma' tokang, nasabâ kèya ghulâ. Sabhârengan kèya bân sampèyan, yâ, padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika para nabi tadâ' sè bisa nolongin, ketika para nabi tadâ' sè bisa abhânto, Nabi Muhammad ini yang memberi pertolongan pertama. Pertolongan pertama dari Nabi Muhammad nèka sè èsebbhut kalabân syafa'atul uzma. Pertolongan sè palèng awal, pertolongan sè dâ'-adâ'. Sadhâjâ ommat Nabi Muhammad èpakalowar dâri mahsyar, èghibâ dâ' ka mizan bi' Nabi Muhammad. Dhâddhi, dâri takellem kabbhi nèka, lho, èghibâ dâri mahsyar, èghibâ dâ' ka tempat sè anyama mizan, untuk ètèmbhâng amalla, ma'lè dhuli èpangghi sèra sè maso' sowarghâ, sèra sè maso' naraka. Sè salamet maso' sowarghâ, sowarghâ. Sè ghi' bermasalah rajâ dhusa, nèka èsyafaati polè. Nèka sè èmaksod kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Syafaati li ahlil kabairi min ummati." Tang partolongan, tang syafaat èamba'aghina dâ' ka orèng sè dhusana dhusa rajâ. Napa-napa polè dhusa kènè'? Dhusa rajâ. Tapè min ummati, dâri tang ommat, sapa'a bhâi sè nyama tang ommat, dhusana kènè' rajâ. Mon ghi' anyama ommat Nabi Muhammad, maka bhâkal salamet, bhâkal èsyafaati, bhâkal èghibâ, ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Sehingga neng bâkto ka'dinto sadhâjâ ommat Nabi Muhammad nèka salamet, hadirin. Dhusana rajâ, dhusana kènè', bânnya' sala. Sè penting ommat Nabi Muhammad nèka salamet. Nèka bâ ghâmpang nèka. Oh, ya mon dâ' iyâ kana' mayu la kodhu saghâllu. Èngghi ngèrèng. Sè malarat nèka bânnè masalah dhusa rajâ dhusa kènè'. Sè èako ommat bi' Nabi Muhammad nèka sè ka'emma. Nah, nèka sè malarat. Sè èako ommat nèka lho. Lha, ghulâ bân sampèyan mon karo ngako ghâmpang, bâ' èakowa, nèka sè malarat. Mon karo ngako, sapa sè lo' tao? Èngghi, kan? Lah, diaku itu lho. Sè èakowa sè malarat, mon ngako ghâmpang, mon karo ghulâ ommat Nabi Muhammad, "Syaffi'ni ya Rasulullah, syaffi'ni, syafaati dân ghulâ." Nanti ada orang-orang yang tidak disyafaati oleh Nabi Muhammad. Apa-napa? Meskipun tergolong dari kelompok kaulâ bân ajunan, karena ta' èako ommat bi' Nabi Muhammad, orèng ka'dinto ta' èghibâ bi' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr ghulâ bân ajunan salametta. Amin. Dhâddhi ngako nèka ghâmpang, tapè èako nèka sè malarat. Sèra sè èako ommat nèka bhâkal èsyafaati, salamet kabbhi ommat Nabi Muhammad. Kèng mon sè ta' èako nèka la budiyân sè bermasalah, hadirin. Pasèra sè lo' èako nèka? Asy-Syaikh Nurhan Nasir dalam salah satu catatannya, sesuai apa yang dinyatakan Allah dalam Al-Qur'an dan hadis Nabi, ternyata bâdâ lèma' orèng budiyân. Lèma' orèng ka'dinto ta' kèra èghibâ bi' Nabi Muhammad, meskipun atèng-kattèngan, "Syaffi'na, syaffi'na, syaffi'na. Ya Rasulullah, tolongè dân ghulâ, tolongè dân ghulâ ommatta ajunan." Lèma' orèng nèka ta' èghibâ bi' Nabi Muhammad, lèma' orèng nèka ta' kèra ètolongè meskipun tergolong ommat Nabi Muhammad, meskipun ngako ommat Nabi Muhammad, tapè ta' èako bi' ommat Nabi Muhammad. Mandhâr sè lèma' nèka ta' teppa'a kaulâ ajunan. Amin. Mangkana ghulâ bân ajunan mangkèn nèka jâ-ngajâ, mangkèn nèka amolotan. Bânnè ta' paya sampèyan nèka, bânnè ta' lesso, bânnè ta' sibuk. Mangkèn biaya nèka bânnè ta' bânnya' nèka. Majâr kabbhi nèka. Teropan angghin majâr, sound system-an angghin majâr, konsumsina abiaya, penceramana. Hah? Bâdâ. Majâr kèya? Bâdâ. Enjâ' mon tadâ' ghulâ ambuwâ mangkèn ghulâ. Enten, Bu'. Ghulâ molaè ceramah bâlâmbâ nèka ta' toman mèkkèrè songkemman. Ghulâ pessen bi' ghuru ghulâ, "Sènga', Lil, mon kakè ceramah jhâ' ampo mèkkèrè songkemman." Ghulâ cabisân. Ghulâ molaè lambâ' ta' toman mèkkèrè cabisân. Kan tuan rumah sè mèkkèrè cabisân, masa' ghulâ sè mèkkèrè? Mangkana mangkèn jâ-ngajâ ghulâ bân ajunan amaulid, apa-napa? Karna orèng nèka, hadirin, mon coma ngako cinta nèka, sarta kodhu ittiba', mon karo ngako lebur, mon ta' noro' nèka ta' bisa. Sehingga ghulâ bân ajunan enga' napa Nabi Muhammad? Èkalako. Pembuktiannya, malem mangkèn sampèyan bâdâ pengorbanan. Cinta itu butuh pengorbanan. Jangan mengaku cinta kalau tidak mau berkorban. Hai hui, hai hui. Hahaha. Apa tanggi? Cè' Abu Lahab saos. Abu Lahab nèka gara-gara Suwaibah. Suwaibah èkorbannaghi, èmardhika'aghi. Abu Lahab nèka kan bân malem Sennèn sèksana èpaprèi. Khuffifa anhul adzab, diringankan siksanya. Bâdâ sè ngoca'aghi èpaprèi total Abu Lahab. Gara-gara ada pengorbanan bhunga ketika lahir Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan berkorban mangkèn nèka. Wah, hadir ka' kanto. Ini pengorbanan, waktu yang dikorbankan, tenaga yang dikorbankan, harta yang dikorbankan. Wah, Nabi Muhammad èonjhâng èparabu. Mangkana ghellâ' sampèyan maca sholawat ala asyrafil anam, sholawat manjheng. Anapa mè' pokon manjheng? Karna Nabi Muhammad rabu dâ' ka'dinto tempat. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق "Wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajida syakiran hamida ka'annahul badru fi tamamih." Mahallul qiyam sallallahu. Jhâ' manjheng molè sampèyan mon manjheng marèn. La anapa ma' manjheng ghulâ bân ajunan? Nabi Muhammad rabu dâ' ka'dinto. Mangkana, sholawat ketika mahallul qiyam itu tidak sama dengan sholawat-sholawat yang lain. Sampèyan mon maca sholawat sè biyasa, "Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad." Nyebbhut asma, nyebbhut nyama. "Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih." Alaihi, alaihi nèka jhâu, ghaib. Tapè ketika manjheng ghellâ', "Ya Nabi, salam alaika." Alaika, bânnè ala Muhammad, bânnè alaihi, tapè alaika. Alaika nèka ajunan nèka ka'dinto. Mangkana kodhu manjheng. Mangkana mon sholawat ala asyrafil anam sampèyan, makè la ta' ngartè ka sè èkadhâbu, makè ta' ngartè sè èbâca, jhâ' aghâjâ', la manjheng, pola ta' ngartè la meddhem, mè' pola ngèddhem ghi' jheng-manjheng la. Kan bâdâ tor kadhâng, sholawat ala asyrafil anam nèka, sapora-sapora. Iyâ, jhâ' nèka pangajiân. Wa' èberri' teng-ketteng, bâjân, seblugân, ghedhâng, canteng. Sholawat ala asyrafil anam ta' marè, pas arbhu'ân canteng bân bâjân. Bâdâ, kan? Bâdâ. È ka'emma, jhâu. Jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Bâdâ polè sholawat nèka, Pak. Yâ, adhâng nèka, Pak, ètompo'è anggur, salak, rambutan, lanas. Ghi' ta' marè, Pak, napang kabbhi ka lanas. Jangan ya, Dek, ya. Ta' ollè. Bâdâ polè ketika sholawat ala asyrafil anam, pas ècèr-cèrè nasè'. Bâdâ. Mungkin nasè' ècèr-cèr kodhu sholawat ala asyrafil anam, karna sè maso'a ka tengnga ta' bisa mon ta' tempona manjheng, èyatorè. Kèng coman jhâ' sampè' nyèr-cèr nasè' aganggu ka sè maca sholawat. Karna tor kadhâng sella nasè' ècèr-cèr tempona maca sholawat, ghi' èsèlèr ka sè maca. Dhâddhi sè maca ghi' èpasibuk. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul. Adâ' sambi jhelling, mon kènè' jhuko' èpajhâlân. Mon kènè' èpajhâlân, dâ' iyâ. Kapan rajâ pas èsabâ', dâ' iyâ. Dhâddhi sè maca sholawat ghi' sambi rebbhu'ân jhuko' rajâ ghi' na. Ta' kennyang yâ, ko'. Bâdâ polè pan sholawat pas èbhârengngaghi. Ta' langkong jhâ' nèka pangajiân. Pas èbhârengngaghi somedna mercon. Ghi jhâ' pangajiân parlo èpadâpa' nèka. Sè la marè-marè, ghu'-lagghu' jhâ' sampè' sanèka. Dhâddhi bânnè ta' ollè merconna. Merconna èyatorè, maghi ghulâ lebur ka mercon. Sè penting jhâ' pateppa' ketika maca sholawat ala asyrafil anam. Masa' Nabi Muhammad èparabu, ketika Nabi Muhammad hadir pas èsomeddi mercon hadir. Ta' osa Nabi Muhammad marabu kèyaè, marabu ghuru bhâi, kapan semma' pas èmerconè, èpapèyar sampèyan. Dhâddhi mon somedda mercon, somed sabellum, otabâ dhâggi' marèna la, jhâ' pas bhârengngaghi tempona. Mahallul qiyam, sallallahu ala Muhammad. Wah. Lha sampèyan sè manjheng nèka kèng hormat rabuna Kanjeng Nabi. Lha terros napa faèdana manjheng mon merconnè dhâr-jhendhâr nèka? Jelas-jelas, ghi? Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Ghi nèka kodhu padâpa', Bu, jhâ' nèka hokom. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', yâ mandhâr kabhârengnga hidayah, mandhâr ètoro'. Dhâddhi, dalam rangka kaulâ bân ajunan ma'lè èako ommat nèka lho, hadir. Dalam rangka ma'lè andi' hujjah sè akatènga dâ' Nabi Muhammad, entar molodhân, ghi' bârâmpa kalè molodhân bân jhâ' bân malem. Ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Èngghi, kan? Èngghi, nèka mon sè ta' seragaman bânnè kèng ta' andi'. Seragaman la tèghâl laju bisa èangghuy, komba. Ta' lottot, nolè ghâllu sè entar. Entar ngallè ka lao', ngallè ka dâjâ, ngallè ka bârâ' bisa amolodhân. Tèghâl mè' pola nèka sè ètarèma budiyân. Amin, Allahumma. Lah, meskipun umat Nabi Muhammad ngako umat kèng mon bâdâ sala sèttong dâri sè lèma', sèra sè ngalako sala sèttong dâri sè lèma' nèka, hadirin, budiyân ta' èako umat bân ta' èsyafaati bi' Nabi Muhammad. Meskipun ngako umat, ta' kèra èako bân ta' ètolongè bi' Kanjeng Nabi. Kalakowan ponapa sè lèma'? Sè nomer sèttong, kènga'è. Asyirku billah. Orèng sè andi' kalakowan syirik dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra orèng sè syirik dâ' ka Allah, maka budiyân ta' kèra èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa syirik nèka? Syirik nèka amaduwin Allah. Allah èduwâ'aghi. Nyembhâ ka Allah, nyembhâ dâ' salaènna Ghustè. Tako' dâ' Allah, tako' dâ' salaènna Ghustè. Mènta ka Allah, mènta dâ' salaènna Ghustè. Nèka syirik nyamana. Makana syirik nèka cem-macem. Dhâddhi ghulâ bân ajunan, termasuk syirik al-i'timad. Kaulâ bân ajunan nèka atatangghânan abhikoko dâ' ka bhârâng salaènna Allah. Karna napa'a saos sè berkaitan kalabân kaulâ ajunan nèka kodhu sandhârna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngènom aèng. Aèng nèka coma sabâb sè mabârâs arjhâng Ghustè. Ngènom obhât. Obhât nèka coma sabâb sè mabârâs sakè' Ghustè. Sè nèka lho. Jelas, jelas. Mangkana kaulâ bân ajunan ta' ollè parcajâ dâ' ka salaènna Allah, ta' ollè ngarep dâ' ka salaènna Allah, kecuali sè laèn nèka coma sebagai sabâb. Mangkana tè-ngatè, termasuk syirik nèka, kaulâ bân ajunan parcajâ dâ' ka dhukon, ta' langkong sapora. Tapè padâ-padâ ghâllu, dhukon nèka mon è Madhurâ cem-macem. Cem-macem, bânnè kapan kor dhukon nèka parcajâ pas syirik. Kan è Madhurâ nèka makè tokang pècet na'-kana' nyamaè dhukon. Tokang pèlèt orèng ngandung nyamaè dhukon. Bânnè dhukon kassa sè èmaksod. "Man ata kahinan fasa'alahu wa saddaqa bima qala, faqad kafara bima unzila ala Muhammad," au kama qal. Mon bâdâ orèng entar dâ' ka dhukon, pas anya-tanya ka dhukon nèka, pas èjâwâb bi' dhukon nèka, pas parcajâ ka jâwâbbhâ dhukon nèka, orèng nèka ampon kapèr dâ' ka parkara sè èghibâ dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhukon napa sè ta' ollè tanya'aghi bân ta' ollè parcajâ? Dhukon sè madâpa' bhârâng ghaib, sè bhârâng ghaib nèka la ya'lamuha illallah. Dâ' ka bhârâng ghaib-ghaib nèka tadâ' onèng kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè ta' ollè. Mon ca'na dhi ghâris tanang arè, Cong. Arè dhing kakè rè termasuk ghâris bringin korong. Arè pabânnya' ghâbây korong ngèco' ajâm kakè. Nèka nyamana ghulâ bân ajunan termasuk parcajâ dâ' ka bhârâng sè ghaib. Sè ghaib nèka tadâ' onèng kecuali Ghustè. Bhârâng sè bhâkal dâteng. 3 bulân aghi' rèya bhâkal bâdâ Sunarti. Embu ka tsunami nèka. Lha, mangkèn kan dikabarkan akan terjadi megatrust kan, ghi? Yang akan lebih dahsyat itu prediksi. Mungkin prediksi nèka ta' napa. Mungkin prediksi nèka ta' napa. Dhâddhi, mungkin sampèyan nebbhâk melalui prakiraan cuaca, nèka ta' napa. Padâ bân sampèyan tanya sanèka. Kèra-kèra nèmor ghi' abit apa enjâ', tè? Yâ, mon karo kèng 2 bulân aghi' ta' kèra ghi' ojhân, Cong. Ma' tao, tè? Yâ, rèya arè panassa panas katèghâ, ca'na rèng lambâng. Mon panas katèghâ nga' rèya rè, biyasana ghi' abulânan abit sè ojhân. Mon karo, nèka kan kèng ra-noraè dâri kebiasaan sebelumma. Nèka kèng ra-tora. Mon kèng ra-tora nèka bhunten ta' napa. Kan bânnè nebbhâk nèka. Ngabâlâ sesuai ra-tora'an sebelumma. Mon tanya'aghi, "Ojhân jâ' kèdhi'?" "Insyaallah ta' kèra jâ' ta' sowap, Cong. Biyasana mon ojhânna malem, sèyang jâ' sowap." Nèka ra-tora nyamana. Ngghi? Nèka kaangghuy ra-tora. Padâna bân sampèyan sè dâ' iyâ, no? Huh? Sapa matèya, la? Bâdâ-bâdâ biyasana. Ten, sampèyan nèka lo' sirik kan kèng ra-noraè biyasana mon bâdâ wek-kowek amonyè sèng malem, biyasana bâdâ orèng matè. Bâdâ-bâdâ sè ngampo sanèka, noraè sanèka. Mon ojhân tè mon nas-panas, bâdâ carok rè. Kèng langkong saè mon bhârâng jhubâ' jhâ' toraè. Karna mon bhârâng jhubâ' nèka ètoraè, jhubâ' nèka bi' Allah bhâkal èbâghi ka sampèyan. Bhunten, sampèyan ta' kèra noraè, mungkin lakar biyasana bân bâdâ wek-kowek amonyè pas bâdâ orèng matè noraè. Sampèyan nèka iyâ lo' sirik, bânnè nebbhâk bhârâng ghaib sampèyan. Kèng noraè tandhâ. Kèng sè langkong saè mon bhârâng jhubâ' jhâ' toraè, karna mon ètoraè jhubâ' nèka bhâkal èbâghi ka sampèyan. Sampèyan mon noraè bâdâ wek-kowek nèka bâdâ orèng matè, ghu-lagghu' bân bâdâ wek-kowek tatangghâna èpatè'è bi' Allah. Enten ongghu nèka. Lah, jhâ' Allah sè adhâbu, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' tergantung persangkaanna tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka bhâghus, èpabhâghussa. Mon èsangka jhubâ', èpajhubâ'â. Engko', Lè', mon amèmpè ghighi èpongka', biyasana kèng kapatè'na keluarga. Kan bâdâ biyasana sanèka orèng. Maka sampèyan mon noraè sanèka, setiap sampèyan amèmpè, mon pas amèmpè sampèyan, pas, "Adhu, sapa matèya?" Bâdâ sè matè keluargana ghu-lagghu'. Bânnè marghâ mèmpèna, sampèyan andi' persangkaan ka Allah, persangkaanna sampèyan bi' Allah nèka ètorodhi. Makana mèmpè jhubâ' nè bi' Kanjeng Nabi ta' èpakon artè'è. "Man ra'a ahadum minkum syarran fi naumihi, falyanfus an shimalihi thalatha, وليقل: اللهم إني أعوذ بك من سيئات الأحلام، أو كما قال. Mon bâdâ orèng amèmpè jhubâ', tèdung pas amèmpè jhubâ', maka sampèyan èpakon bi' Kanjeng Nabi kapan jâgâ dhuli acopa ka kacèr tello kalè. Juh, juh, juh. Kèng jhelling tako' lakèna bâdâ è dinna'a. Mon pas ro-moro ècopaè, mon èsantap bânnè marghâ mèmpèna, marghâna kèng copana teppa' ka lakèna sampèyan. Terros, pas adu'a, "اللهم إني أعوذ بك من سيئات الأحلام." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dâri jhubâ'-jhubâ' mèmpè, dâri ta' bhâghussa mèmpè, nyo'on raksa ka Allah. Èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabi, "لا يضره شيء." Pajhubâ'i mèmpèna sampèyan. Ta' kèra bâdâ ponapa. Torè ghân mangkèn sampèyan mon ta' parcajâ. Kaulâ nèka amèmpè, wuh, la ta' èkobâlâ. Rèng-sabhârâng. Kaulâ ngamallaghi hadis nèka, adâ' apa-apa. Kèng kaulâ enten ta' norè, tamaso' amonyè wek-kowek sè malem. Kaulâ toman andi' wek-kowek nèka, Bu, èberri'i orèng. Èberri'i orèng kaulâ, Ka', wek-kowek. Sabâ' è dhâng langghâr bi' kaulâ. Kaulâ messen ka bâgiyân kalowarga sè ngajhâk torè, dinah makè amonyè, ngangghuy colong dhibi' bi' kaulâ. Bukan èngghi. Bân malem amonyè. Huh? Huh? Oh, ngoca' padâ peddhong bân gelas ini kok kemarin. Watang colo' èkabâlâ padâ bân monyèna wek-kowek. È, ta' nganèka monyèna. Huh? Sampè' samènggu, mè' bâdâ pa-apa matè. Adâ' sakalè. Ka tatangghâ ras-bârâs kabbhi. Ollè 10 arè, wek-kowek ka matè dhibi', Ka'. Ngara tè'-dântè' ta' lem bâdâ rèng matè, ko'. Èngghi, ano, èkaloppaè ta' èpakanè bi' kaulâ. Èkaloppaè ta'. Kèng mon sampèyan noraè, mangkana mon jhubâ' jhâ' toraè, mon bhâghus ta' napa, tafa'ulan, ngarep bhâghus, mon bhârâng bhâghus toraè, bâdâ kabbhâr maso' rejhekkè rèya, ta' napa. Bâdâ pètè' abuwâng, bâdâ tamoy. Kadhâng nèka biyasana ghi. Mon sè jhubâ' jhâ' hasyih, patè' sapa arasanan, nah, nèka ampon. Enjâ' nemmo dimma, biyan nè, wah, la bâdâ, bhâi pan asib, sala ta' alhamdulillah, pahètè' patè'. Kakènè'-kènè' lo' tao jhâ' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, salama kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, aghântongnga ka Allah sè laèn coma sabâb, nèka ta' masalah. Kèng mon sampè' parcajâ dâ' ka salaènna Allah, ngarep dâ' salaènna Allah, parcajâ dâ' salaènna Allah, bahaya kaulâ bân ajunan. Tè-ngatè, karna kalakowan syirik nèka adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan pegghâ' budiyân dâri Nabi Muhammad, ta' kèra ètolongè bi' Nabi Muhammad, mandhâr salameddhâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mungkin la ngabâlâ bhârâng ghaib melalui tandhâ, akadhi BMKG, itu dengan perakiraan cuaca, kondisi itu nggak apa-apa. Kakèng noraè tandhâ sadhâjâna. Ngghi? Perakiraan bisa teppa', bisa bhender, bisa sala. Kèng mon langsung memutuskan tangghâl 12, bulân 12, 2012, kiamat. Nèka, hadirin, èngghi, nèka ta' ollè nèka. Nèka sudah kawasannya bukan kawasan manossa, karena parkara ghaib nèka tadâ' sè onèng kecuali Allah. Sèra sè parcajâ, atanya, pas parcajâ, maka nèka bisa dihukumi syirik karena parcajâ dâ' ka salaènna Allah terkait bhârâng-bhârâng sè coma Allah sè onèng. Jelas, jelas. Mangkana hati-hati. Mungkin berkaitan kalabân sè ta', anu, mon sè berkaitan kalabân tandhâ ta' ponapa maghi parcajâ. Kan bâdâ dhukon kandungan. Kan bâdâ ghi? Bâdâ orèng ahli kandungan, bâdâ orèng ta' lem ngandung pas entar. "Ghulâ ta' lem ngandung, Ka'. Dâ' remma, Ka', ghi?" "Oh, aghentang, Nè'." Wah, kakè, yu. Èparèksa'a, Bu. Lha mangkana jhâ' rèngan kandungan èparèksa'a dâ' remma èsoro napang, dâ' iyâ. Ghu ta' èsuntik mon èsoro napang. Lha kan sanèka biyasana kan, ghi? Bâdâ orèng ta' lem ngandung, entar ka dhukon kandungan. Dhukon, bânnè dokter kandungan, dhukon biyasana. "Mara la ghentang, ahèrraghi." Tabung. "Enjâ', ngandung arèya la'as ghi' bâdâ, ko'." Napa nyamana kanto mona? La'as nyamana. La'as. "Enjâ', ghi' ngandung arèya la'as ghi' karè dhusak rèya." Marè sè è tèmor marè èsellip rèya, rèya. Marè sè. Ya, ta' tao tanya'aghi ka dhukon kandunganna, Bu. Èlè kan sanèka, biasa kan tèngghu kan. "Enjâ', arèya ghi' bâdâ, la'as ghi' bâdâ. Arèya binè sapa bâdâ rèya?" Tombu. Napana sè tombu, Ka'? Tombu è ka'emma. Bahaya kèyaè rè. Dhâddhi, apa ca' ghellâ' marèn. Arè kèng conto. Dhâddhi ngabâlâ parkara sè bhâkal dâteng. Ngabâlâ parkara sè bhâkal dâteng, kan bhâkal dâteng nèka. Jhâ' ghi' andi' ana'. Nèka kan bhârâng ghaib bhâkal dâteng. Tapè nèka ta' kalèro karna nèka asllina kèng ngabâlâ sesuai ra'-tora'an. Biyasana mon la assa ghi' bâdâ nèka ghi' ngandung. Sanèka lè. Kèng ngabâlâ. Dhâddhi bânnè pas nantowaghi jârèya ghu'-lagghu' ngandung nèka tao. Nèka kan nantowaghi bhârâng anu bhunten melalui tandhâ. Enjâ' ghi' bâdâ. Oh, enjâ' rè, na', macem ta' kèra bisa. Arè la assa adâ' sakalè rèya. Arè la karè katompèna kabbhi rèya. Akèpa'. Oh, mon merras, ghi' ngandung. Mon la kèpa' rowa, ta' kèra. Tèbur mèdhâ tao antarana kèpa' bân merras, embu'. Wah, ètegghu jhâm, ta' ètegghu jhâ' jhâm èraghâ'â, Bu', yâ. Wah, ètegghu jhâm, ètegghu jhâm, iyâ, jhâ' ghulâ ghi' ngallèya polè. Marè dhi kanto ghi' ngallèya, Ka', kamma. Juluk. Bâdâ juluk, pas ghi' ngallèya ka paraghâ'ân. Napa? Bahaya kèyaè nèka. Kaparènduwân nèko. Sè ra andi' lakè nèka, Bu. Ghi' ta' araji. Ta' andi' raji sampèyan. Kaadâ'ân torè mèlè. Torè, torè, torè bân ghulâ rembughân. Dhâggi' pola satarètanan rembughân tongèdhâng bân ghulâ. Ollè sanapa taon bujang sampèyan? Sataon. Ma' sabbhâr sampèyan, jhâ' ghulâ tello arè ghi' cèthak. Ghulâ toman ghi' cèthak tello arè. Waduh, jhâ' pampen dong ngara ka jiyu. Sè èla'-ghellâ' apana sampèyan nèko? Jhâ' ghulâ karo ngabâlâ tello arè ghulâ ghi' cèthak, yâ. Nyarè sè nga' napa sampèyan? Torè, torè. Terlalu tinggi, jangan. Terlalu pendek, jangan. Terlalu kurus, jangan. Terlalu gemuk, kasokan. Aghellâ' rè, bahaya rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, hati-hati. Ghi. Terus. Ghulâ bânnè atanya nèka. Èjâwâb terros, terros. Ghulâ jellassaghi jhâ' terros. Allah, tanjung rè. Mon pas nèka tho arjhâng ghulâ, Bu. Bismillah. Ghulâ kadhi bâri' aèng jhâ' langsung èbâdâna ko'. Jhâ' ghulâ. Dhâddhi kaulâ bân ajunan syirik dâ' Allah dengan semua macam jenisnya syirik. Ka'dinto bisa adhâddhiyâghi ta' èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana hati-hati, mandhâr padâ'â èpasalamet. Nah, di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, ghulâ bân ajunan polana ngangghuy sabbu', biyasana kana katèmangan sabbu' biru tèngghi, Ka'. Syirik, parcajâ ka sabbu'. Asello'an, syirik, parcajâ ka akèk. Bhunten, ghulâ ngabâlâ ghellâ', syirik nèka, hadirin, amadhuwi Allah, aduwâ'âghi Allah, parcajâ ka Allah, parcajâ ka salaènna Allah. Ghulâ bân sampèyan Ngangghuy susu. Susu nèngghi. Umpama sampèyan ca'na orèng jân raddhin, bânnè parcajâ ka susu. Tapè kalabân ngangghuy soso' bi' Allah. Kan sanèka? Kaulâ bân sampèyan ngènom bodrek, nèka bânnè kalabân bodrek-bodrek nèka bisa mabârâs sakè', tapè kalabân ngènom bodrek bi' Allah èpabârâs. Dhâddhi bodrek coma sabâb. Kaulâ bân sampèyan asello', oh, parcajâ ka akèk, syirik. Bânnè parcajâ ka sello', parcajâ ka Allah. Kalabân ngangghuy akèk Sulaiman, bi' Allah biyasana èpaghâmpang rejhekkè. Dhâddhi abâli ka Allah kabbhi. Kalabân ngènom aèng, bi' Allah èpabârâs arjhâng. Dhâddhi salaèn coma sebagai sabâb, tapè kakowadhân nèka pagghun abâli dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bhunten ta' ponapa. Dhâddhi sampèyan ngangghuy jimat ta' ponapa, jimat ta' bisa amodorotaghi, jimat ta' bisa abahaya'aghi. Modorot bân bahaya nèka mornè kaagunganna Allah Subhanahu. Sello', ta' napa, empèyan sè andi' akèk angghuy, kaulâ madâpa' è satèya pangajiân. Napa-napa polè karo nè'-kènè' padâ bân dhi' kaulâ nèka, empèyan andi' akèk padâ bân tellorra bânnya' angghuy, Ka'. Angghuy. Ta' napa, gul-mandugul. Tanya'aghi orèng, "Sello' apa rè, tè?" "Arè nyamana cong sello' pecca dâi." "Kakè jâ syirik, Ka'." "Kaadâ'ân dâina, cong, kowa." Pamolè bhâsa dâi jâ. Bhunten, kaulâ bân ajunan ta' parcajâ dâ' ka salaènna Allah. Parcajâ ka Allah salaèn coma sebagai perantara. Sampèyan tar ka bhuju', dâpa' ka makamma bhuju' pas ngangka' tanang. "Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi karomati bhuju'." Kaulâ bân sampèyan mè' syirik jhâ' bânnè mènta ka bhuju', meskipun ngangka' tanang è attassa bhuju', mon du'ana Allahumma ta' syirik. Napa-napa polè karo è attassa kobhurân, nyono' ka dâlem kobhurân mon Allahumma ta' syirik. Èngghi. Lah, mon mèntana ka Allah makè bâdâ kamma ta' bahaya sampèyan nèka. Makè sampèyan nennengngè langghâr kèng sampèyan. Bhuju'. Abinè duwâ' tako'. Binè kaulâ kerrèng ghâllu, bhuju'. Ta' tao. Makè neng è langghâr kèng mon mènta ka bhuju', berarti sampèyan aduwâ'in Allah. Makè bâdâ è attassa kobhurrâ bhuju' mon mèntana ka Allah, sampèyan ta' aduwâ'i Allah. Kan ghâmpang sanèka. Jelas, jelas. Makanya jangan gampang-gampang terpercaya ketika syirik, ngangghuy sello', syirik, ngangghuy jimat, syirik, mènta ka bhuju', syirik. Kaulâ bân sampèyan tawassul, bânnè mènta ka bhuju', tawassul nèka entar ka Allah, tapè lèbât orèng-orèng sè semma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân tawassul nèka ollè. Tèngghu neng kètab Mafahim, Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan tawassul kalabân amal bhâghus ollè, tawassul kalabân orèng soleh sè odi' ollè, tawassul kalabân orèng sè ampon sèdhâ ollè, ta' napa. Karna tawassul nèka bânnè mènta ka orèng, mènta ka Allah, tapè lèbât orèng sè ampon semma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, jelas, ghi? Pon. Bâdâ bârâmpa sè bisa adhâddhiyâghi ta' èsyafaati Kanjeng Nabi? Bâdâ lèma'. Sè nomer sèttong, syirik, mandhâr salametta kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', syirik nèka ca'èpon ulama bâdâ yang bersifat khafi. Dhâddhi bâdâ syirik nèka paddhâng, bâdâ syirik nèka khafi. Napa syirik khafi nèka? Syirik tapè samar. Alako ibadah tapè li ajlin nas. Untuk manossa. Berarti kaulâ bân ajunan aonto'aghi, memperuntukkan yang kita lakukan bukan untuk Allah, tapi untuk manusia. Nèka syirik, tapè samar. Mon sè èkalako ibadah adâ' hubungan bân manossa, tapè parlo panilaianna manossa, bânnè parlo panilaianna Allah. Abhâjâng sampèyan bengkona. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahil alamin. Pas bâdâ rèng maso'. Cedhek. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Keluar cedhek. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Dhâddhi ghellâ' sè èpanyaman jâ untuk sapa jâ? Lah, ada sebagian orang itu kalau sholat ke masjid, ngangghuy jubah, ngangghuy surban. Mon abhâjâng è roma, sella ta' akoca'ana kaosan bâriyâ. Ada, tapè nèka bânnè kanto. Sè bânnya' nèka daerah Bangkalan ka tèmor. Bangkalan, iyâ pon, di kanto Bangkalan ka bârâ'. Sè ghi' bu nèka Bangkalan ka tèmor, bâdâ. Mon rukuna anyar ka masjid. Pan rukuna padâ bân rèng-orèng, ambu polè. Dhâddhi ka masjid kèng parlo ruku, èpatawa ka orèng ca'na andi' ruku ghântheng. Ibadah kaulâ bân ajunan, Sè ibadah ka'dinto, hadirin, li ajlin nas, karena untuk manossa, maka ka'dinto èkoca'aghi syirik khafi. Mandhâr kaulâ bân ajunan syirik sè peddhâng, syirik sè samar, sadhâjâ bentuk kesyirikan mandhâr èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Makana, sampè' sakèng dhâri tè-ngatèna ulama è dhâlem permasalahan bab syirik nèka. Dan kaulâ sering madâpa' è setiap pangajian, sampè' hokomma patung nèka lho, nèka hokomma èharamagghi. Karena patung nèka sareng sabâgiyân orèng èsembhâ èghâbây Pangèran. Sehingga kaulâ bân ajunan ta' ollè nyabâ' patung è ro'-maroma kaulâ bân ajunan. Ta' ollè. Patung nèka bânnè kodhu semmèn accoran rowa, Bu'. Pokok setiap bentuk sè nèndhâ makhlukka Allah sè odi' nèka patung. Sampèyan andi' boneka, sampèyan andi' bonekana Upin Ipin, sampèyan andi' bonekana rang-birang, èghâbây guling biyasana. Kalau menyerupai makhluk hidup yang sekiranya diberi erruh itu hidup, nèka patung nyamana. Nèka mon è roma bâdâ nèka, hadirin, sala hokom haram, malaèkat ta' maso'. Tapè malaèkat rahmat, mon malaèkat maot ta' nèng po-sapo sè nèka. Mon pas kapan bâdâ patung malaèkat ta' maso', kaulâ ngobu bânnya' è roma, ma' lè ta' tè-matè. Mon malaèkat maot nèka adâ' pantangan, sè bâdâ pantangan nèka malaèkat rahmat. Kan bâdâ biyasana sapora è roma bâdâ lam-kolaman pas bâdâ ko'-dâlko'an. Nèka ta' ollè hokomma. Sapora, sapora ta' langkong, cè' nèka pangajiân, nèka pangajiân. Pokok sejenis bentuk hewan, sejenis bentuk makhluk yang andaikan diberi erruh itu hidup, nèka hokomma haram, èsabâ' è ro'-compo'. Bân malaèkat ta' maso'. Dâ' remma carana, ma' lè ta' haram. Ketthok cèthagghâ. Lha, mon dâ' cèthagghâ ta' kèra odi', Bu. Sampèyan andi' patung Upin Ipin ghâbây guling biyasana. Mon terro ta' haram dâ' remma, buwâng cèthagghâ jâ. Cèthagghâ orèngnga. Patungnga Upin Ipin. Kecuali bisa ta' haram mon è roma nèka bâdâ na'-kana' binè' kènè'. Lha, mungkin na'-kana' binè' kènè', ollè negghu' patung nèka ollè. Karna Siti Aisyah toman amaèn patung nèka bi' Nabi Muhammad boneka, nèka ètorot. Bân Siti Aisyah nèka kan omorra 9 taon, ghi' ta' bâlik. Makana ollè, apa-napa, litarbiyah ca'èpon ulama. Mon binè' ollè, tapè makè la na'-kana' kènè' mon lakè' ta' ollè. Mon binè' ollè, anapa litarbiyah, untuk latihan, bâgi kènè' ghâbây bân-embânan dâ' iyâ. Karna pantowa ghu'-lagghu' dâ' iyâ. Mon lakè' dimma bâdâ sè dâ' iyâ? Adâ' mon lakè', Bu. Rèng lakè' nèka palèng nolongè sakejjhâ', sakejjhâ' la èbâghi polè. Ta' patè pèlak mon ngembhân sè kènè', mon ngembhân sè towa. Ngembhân napa, sampèyan? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, sejenis-sejenis patung napa, Pak, saos, pokok surun lahu dhillun, ghâmbhâr sè metto jâng-bâjângan, tiga dimensi, èngghi patung nèka pon, nèka ta' ollè. Èsabâ' è compo' nèka hokomma haram bân kodhu parosak, hadirin, malè ta' haram. Bân malaèkat ta' maso' ka roma sè bâdâ patungnga nèka. Duwâ' roma nèka ta' èmaso'è malaèkat. Nomer sèttong bâdâ patung, nomer duwâ' bâdâ patè'. Dhâddhi mon patè' bân patung nèka bâdâ è sèttong roma, malaèkat nèka ta' maso'. Jelas, jelas, ghi? Teppa' ka angin janda dinna'. Kar-mongkar sarong. Lato-lato. Ngèrèng palèman kaadâ' sampèyan. Asyirku billah. Sè nomer duwâ', man istakhaffa bis shalah, orèng sè ngènthèngngaghi bhâjâng, hadir. Kemudian ta' kèra èsyafaati bi' Nabi Muhammad. Mon sè ta' abhâjâng, ta' ghin bahas. Ènthèng ka bhâjâng. Èli-bâli. Ènthèng. Biyasana ta' nyapo', ta' nyapo' polè, pagghun ta' nyapo' polè, pagghun ta' nyapo' polè. Ènthèng. Dâ' ka bhâjâng. Ta' andi' parasaan sossa, ta' andi' usaha. Maka orèng sè ngènthèngngaghi dâ' ka bhâjâng nèka kemudian ta' èako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ta' kèra èsyafaati bi' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana mangkèn nèka sè palèng ghâmpang ètinggal ibadah nèka ibadah bhâjâng nèka. Nèka sè palèng ghâmpang. Mon ibadah sè laèn kaulâ bân sampèyan, buh, mon pasa'an kabbhi apasa. Apa-napa? Soalla mon ta' apasa todusâ tellasanna. Umroh makè 30 juta majâr, èngghi arapa? Jhâ' rèngan jhâu. Coba ma' semma ta' kèra entar. Abâ' èngghi è Mekkah nèka orèng, sè orèng Mekkah dhibi' nèka mon tempona hajjân nèka asafar. Entar ka India, entar ka Hindi, entar ka Malaysia, sanèka. Sè kanto majâr 300 juta terro dâpa'a ka Mekka, sè è Mekka buru. Apa napa? Semma'. Karena sanèka, Bu', mon èkapolong bân arè. Coba sampèyan, kamma ghântheng lakèna dhibi' bân lakèna tatangghâ? Ghânthengan lakèna tatangghâ, kan? Cang sampèyan, padahal cang tatangghâna ghânthengan lakèna sampèyan. Pola nyaman jhâ' rop-ropna bhâi. Jhâ' pon na'-kana' mangkèn lebbi hijau rumput tetangga. Èngghi, mon ghi' ta' èkollè lakar sanèka, mon ghi' bâdâ è jhâuna nèka lakar sanèka, lebur èkapolong, biyasa. Ternyata ghântheng bân raddhin nèka mon ta' èkaandi', mon èkaandi' apa cang tèngkana, apa raddhin nèka mon ngoca' apal-pal, èlang mowana makè raddhin, ka? Bhender? Dina makè ta' patè raddhin, kèng mon nyennengngè, bâ'na ngabâs, mèsem, tègeppok jâgâna tèdung. Dâ' iyâ. Tar ka jeddhing, atemmo polè, è jeddhing. Dâ' iyâ. Maso'a ka dâpor, atemmo polè. Cang sè lakè', "Alhamdulillah, tang binè ghilâ mendadak." Bâ, makè rèng lakè', arapa makè ta' patè ghântheng mon parhatèn, yâ, Bu'? Lambâ', mon èpèntaè langsung aberri' pèssè, mon aberri' lo' ghân dhiddhi', bânnya' jhâ' kerennengan. Tanggung jawab, ajâgâ, lo' kasar, mon akandhâ ta' masakè', makè ghântheng. Mon abinè polè. Ta' napa abinè polè, ta' napa. Ta' osa wet-ruwet, Bu'. Ta' ènggi? Enten. Enten. Sakè' atè. Dimadu itu sakit. Apana sè tako' ta' mèlo, Bu'? Ca'èpon lagu lambâ', "Madu di tangan kananmu, racun di tangan." Kalau harus memilih, pilih yang diracun apa yang dimadu? Sakèng èmana ka sampèyan, rè, Ka'. Pilih yang diracun nèko. Binè ghulâ èpatabâr enten, "Pilih yang mana, Di'? Dimadu apa diracun?" "Gak apa-apa, Mas, saya pilih dimadu, asal sampeyan siap diracun." Makè binè duwâ' mon matè dina sèttong. "Man istakhaffa bis shalah," orèng sè ènthèng ka bhâjâng. Tè-ngatè, tè-ngatè. Mangkana dân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Okoran orèng salamet ta' salamet nèka bhâjâng. Panjhennengngan terro onènga engko' rè maso' sowarghâ apa enjâ' budiyân, engko' rè salamet apa enjâ' budiyân, engko' rè bhâjjhrâ apa enjâ' budiyân. Empèyan mon terro onènga nèka hadirin sèttong okoranna, bhâjâng. Mon ka bhâjâng sampèyan ngastètè, ka'dinto ghi' bâdâ arepan sampèyan nèka budiyân bhâkal salamet. Kèng mon sampèyan ta' nyapo' bâkto bhâjâng ta' sossa, ta' abhâjâng ta' kèr-pèkkèran. Talambâs bâktona ghulâ bân sampèyan ta' ruwet. Tè-ngatè ca'èpon ulama, tako' kaulâ bân ajunan bi' Allah èkareppaghi dhâddhi orèng calaka. Kèng mon ta' abhâjâng ghi' sossa, ta' abhâjâng ghi' ju-ngaju dhuli bâkto, berarti sampèyan nèka bi' Allah ghi' èkareppaghi dhâddhi orèng salamet. Nèka okoran nèka. Ta' bisa ètabâr bhâjâng nèka. Ibadah sè laèn nèka ètabâr, kèng mon bhâjâng nèka ta' ètabâr. Adâ' tabârân untuk ibadah bhâjâng nèka. Mangkana ibadah sè ta' bisa andi' otang nèka coma ibadah bhâjâng. Ibadah sè laèn ollè andi' otang. Allah nèka maotang è dâlem ibadah sè laèn, tapè Allah ta' maotang è dâlem ibadah bhâjâng. Mangkana dhâbuna Imam Syafi'i, "Man mata wa alaihi shalatun lam tufda wa lam tuqda alaih." Mon bâdâ orèng matè, pas andi' otang bhâjâng, ta' osa serraè, ta' osa bhâjârin fidyah. Karna orèng sè matè andi' otang bhâjâng, gara-gara ta' abhâjâng, maka orèng ka'dinto hadirin, makè èkodo'na bi' sè odi', ta' bisa dhâddhi bhâjârrâ dâ' ka otangnga sè matè, sakèng dâri berrâ'â ngotangnga bhâjâng. Mangkana ta' ollè, rèng matè andi' otang bhâjâng nèka ta' ollè. Tidak boleh ada orang mati bawa hutang sembahyang, ta' ollè. Karna bhâjâng nèka ta' èpaotang. Tapè wa fa'ala Subuki an aqaribihi. Imam As-Subuki nèka ketika bâdâ keluargana sèdhâ pas andi' otang bhâjâng, bi' Imam As-Subuki èkodo'è bhâjângnga sè matè nèka. Dhâddhi, empèyan mon bâdâ keluarga matè andi' otang bhâjâng, ta' èkodo'è, ta' napa. Berarti empèyan nèka noro' Imam Syafi'i. Mon sampèyan èkodo'è, bhâghus, berarti empèyan noro' Imam As-Subuki. Ta' ollè andi' otang bhâjâng, karna bhâjâng nèka kan cara namponè paringan, kan? Mon pasa kan enten. Pasa nèka kodhu ta' ngakan dâri pagi sampè' lem-malem. Ghulâ sakè', Kèyaè. Mon saarè ta' ngakan, ghulâ ta' bisa. Pon apasa satengnga lagghu ghulâ bisa, ghi. Ta' ollè. Ghulâ mon apasa nasè' bân aèng ta' kowat, mon apasa nasè' tok ngènom ollè, ghi. Ta' ollè. Pasa nèka kodhu total, carana ta' nèng tabâr. Mon bhâjâng ollè tabâr. Ta' bisa manjheng, toju'. Ta' bisa toju', mèrèng. Ta' bisa mèrèng, aghentang. Ta' bisa aghentang, melkot. Ta' bisa melkot, apa ca'na empèyan dâ' remma bhâi. Ta' bisa aghuli bhâdhân, kalabân kèdhep. Ta' bisa aghuli kèdhebbhâ tèngal, kalabân atè. Atèna ta' karettek, ngallèyaghi lobâng matè. Èngghi bhâjâng nèka kan sanèka. Mon ta' bisa manjheng, ollè tinggal bhâjâng, ta' ollè tinggal bhâjâng, manjheng ollè tinggalaghi toju' sanèka. Ruku' ngendhâ', sojud ngendhâ' pamabâ'ân. Ta' osa bâdâ pa' ka bâbâ, ablingkang empèyan marè. Ta' bisa toju', mèrèng olo dâjâ. Ta' bisa mèrèng empèyan aghentang olo tèmor, soko ka bârâ', cèthak ka tèmor, langghâna bhântal. Kèng amit ghâllu ka lakèna. "Ka', ko' sè aghentang rè kèng abhâjângnga, Ka'." Tako' dâ' remma? Wah, tako' èsèklak, tako' èsedding, Bu'. Mon èsedding wudu empèyan bhâtal. Wah, tako' èsèklak. Dhâddhi empèyan polana tèdung tako' ta' nyagu ta' abhâjâng, dhâddhi kabâlâ ko' kèng abhâjângnga, Ka'. Dhâddhi tako' bi' sè lakè' kennèng sedding, kan lo' èsedding. Karna mon sedding bhâtal bhâjângnga. Sanèka, Bu'. Bânnè tako' èsèklak. Nomor tello'. Pasèra orèng sè ta' kèra èghibâ budiyân, imamun zalim, pamimpin sè dengghi dâ' ka sè èpimpin. Pamimpin, empèyan jhâ' mèkkèr kalèbun. Empèyan jhâ' mèkkèr camat, jhâ' mèkkèr bupati, sampèyan jhâ' mèkkèr gubernur, jhâ' mèkkèr presiden. Pamimpin nèka bânnè kodhu kalèbun. Setiap kaulâ bân ajunan nèka pamimpin. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Tiap kaulâ ajunan pamimpin. Bân setiap pamimpin budiyân bhâkal èmènta'è pertanggungjawaban è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèng towa, pamimpin dâri ana'-ana'. Akan menjadi pemimpin. Seorang ibu, istri, pemimpin dari harta suaminya. Orèng bujang, pamimpin dâri abâ'na dhibi'. Tapè lebbi-lebbi pamimpin sè mimpin bânnya' orèng nèka lebih banyak lagi kesempatan untuk melakukan ketidakadilan. Mungkin di luar kendali ta' ponapa, hadirin. Lakar ta' mampu, bâdâ remma pon sè lakar ta' mampu. Kèng mon sengaja ta' adil, kèng mon nganiaja, kèng mon sengaja kaulâ bân ajunan masakè', sementara abâ'na èpèlè dhâddhi pamimpin, maka pamimpin sè zalim nèka budiyân ta' kèra èghibâ, ta' kèra ètolongè bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr salameddhâ. Sè nomer empa', al-ihdath fid din, orèng sè abâi-ghâbâi è dhâlem aghâma. Tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi èkalako. Tapè nèka bertentangan kalabân sè èatorraghi bi' Ghustè Nabi Muhammad. Mon ta' bertentangan, makè ngalako bhârâng è zamanna Kanjeng Nabi sè tadâ', bhunten. Quran itu dibukukan, Nabi Muhammad ampon wafat. Quran èberri'i titik, Nabi Muhammad ampon wafat. Quran diberi harokat, Nabi Muhammad ampon wafat. È zamanna Nabi Muhammad, Quran nèka ètolès, tapè titik tadâ', harokatta tadâ'. Dâ' remma sè èbâca? Ya, èbâca, jhâ' sahabat apal Quran kabbhi. Tapè saamponna Nabi Muhammad wafat, terjadi perang namanya Perang Yamamah, penghafal Al-Quran 70 wafat bâkto ka'dinto. Akhirnya, Sayyidina Umar ka'dinto instruksi kepada Sayyidina Abu Bakar, Al-Quran nèka ma' lè èbukuwaghi. Sayyidina Abu Bakar ta' kasokan, polana è zamanna Nabi Muhammad tadâ' pembukuan Al-Quran. Tapè ca'èpon Sayyidina Umar, "Mon ta' èbukuwaghi ghu'-lagghu', mon sè apal Quran nèka sèdhâ kabbhi, Quran bisa èlang." Akhèrra pas èbukuwaghi, ètolès sareng Zaid bin Sabit. Akhèrra tolèsan-tolèsan sè lambâ' toman bâdâ è long-papolong, pas èdhâddhi buku, èpasèttong. Terus, yang memberikan harokat, ada yang menyatakan itu namanya Al-Imam Abul Aswad Ad-Du'ali. Beliau adalah temannya Sayyidina Ali. Yang memberikan titik naqtoh itu namanya Al-Imam Hasan Basri. Terus, yang memberikan juz, juz sèttong, Alif Lam Mim, juz dua, Sayaqulu, juz tello', Tilkal. Itu pada masa Al-Hajjaj. Terus pas èghâbây tajwid, sè pas mangkèn èpaghâmpang kabbhi, itu ada proses. Zaman Nabi Muhammad tadâ' Quran nèka sè padâ bân mangkèn. Jadi Quran itu yang sekarang tidak ada di zaman Nabi Muhammad. Tapi kan ta' bertentangan kalabân syariat nèka. Bâdâ sè bertentangan, kadhi ri'-bâri'eng bhâjâng ngangghuy bahasa setempat. Kan bâdâ è Malang ri'-bâri'eng, ma' lè khoso' bhâjâng ngangghuy bahasana bâng-sèbâng. Mon sè rèng Arab, ca' Arab. Mon sè rèng Inggris, ca' Inggris. Mon sè rèng Madhurâ, ca' Madhurâ. Lah nèka salbut nèka, mon pas abhâjâng Istiqlal padâ bâdâ kabbhi, makè malaèkat bingong sè nolès sènggi. Imam marèng Arab, "Allahu Akbar." Inggris itu, "Allah is the big." Yèdhing rèng Banjarmasin, "Allah guanal." Sorbhâjâ, "Allah gheddhâ, rè'." Tanjung ngocol, "Allah rajâ kana'." Malaèkat atanya, "Ètolès enjâ' yâ èko?" Ca'na malaèkat sèttonga, "Tapok colo'na marè jiyâ." Ini mengada-ngada dalam agama yang bertentangan kalabân syariat. Mè' koca' bertentangan, karena Nabi Muhammad ampon memberikan peraturan, "Shallu kama ra'aitumuni usolli," abhâjâng èpakon sesuai bhâjângnga Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor lèma' terakhir, "Man kadzdzaba bis syafa'ah," orèng sè ta' parcajâ jhâ' bâdâ syafaat. Sè lo' parcajâ nè budiyân ta' kèra èsyafaati. Meskipun ta' ngalako sè laèn, kèng ta' parcajâ, "Jhâng sapa Nabi Muhammad bisa nolongè budiyân?" Alako dhibi', alako dhibi', mon amalla dhibi' ta' bhâghus, Nabi Muhammad ta' kèra bisa nolongè. Ta' parcajâ, maka budiyân ta' kèra èghibâ bi' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr salameddhâ. Amin. Hadirin, dhâddhi kaulâ bân ajunan amolod dalam rangka kèng nyoprè syafaat Nabi Muhammad. Kèng tè-ngatè, mon bâdâ orèng sè andi' lèma' kalakowan nèka bi' Nabi Muhammad pagghun ta' kèra èghibâ budiyân. Sè nomer sèttong. Nomer dua, orèng sè ènthèng ka bhâjâng. Nomer tello', pemimpin sè zalim. Nomer empa', nomer lèma', ceramah agama. Nomer empa' napa? Orang yang mengada-ngada di dalam agama. Sè nomer lèma', orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafaat. Pon, kènga'è lèma' nèka, ajhârraghi ka kalowargana, mandhâr bisa èamallaghi, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', mandhâr bâdâ'â manfaatdhâ, mandhâr bisa èamallaghi, dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, ya Allah. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim. Fa afid alaina bi barakatihi libasan izz wat takrim. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi, fa innahu awwalu ma yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu ma yanziluha, warhamna yauma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha, ya Allah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis syafa'ah wa min ahlis salama fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wa ahli dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Wakhtimna bi qawli la ilaha illallah, warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur, fa illam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.